Jotono lamsogo da secret light daily channel norok jotono saimano India bai Pakistan judo nanglai mani au oroni bisingo kwbangma borok no thibeka tamo Pakistan tamo India obo haino kaisa video sengmanka Pakistan hani gari nukhungni borok belai ke sak dukumanai belai kirijawakha tei bini bwsarok bo asike kirijawakha omno tui kaisa kokno sanai sini India ni borok bo belai ke putharjawakha Pakistan rokni hao thangese manlia sigango bo tabuk hinke Pakistan rok kirijawakha India army rokno au jotono ogunugol choli tongmani kaham kino nai saimanjak mangno nei angkha klayo norok omno tui tamo wansuk tongbai kisa comment kai sanata pogoi hambai.